as a test pilot. And the aircraft you can see now turning by the right is a two-seat electrical technology demonstrator. This demonstrator has been developed by the Airbus Group, close to 50 minutes. Many suppliers, of course. Among them, we can speak about the target market for this aircraft. With a maximum takeoff weight of 600 kilos, it will be landing at the same weight as the no fuel burn. Maximum speed is 200 kilometers an hour, and there is a large model, the UFAP 4, should normally follow. D'espace à ce voisin. Il y a là non seulement des grands hublots, mais également d'espace dans les Les ailes en composite sont les plus grandes au monde, fabriquées en composite à fond, 32 mètres d'eau. C'est-à-dire 24 mètres 900. Il se pilote sans aucune inertie. Je dirais quasiment, comme on disait ce matin auprès des pilotes d'essai qui nous confirmaient, quasiment comme un Airbus A.
Cabine spacieuse de 2,34 m de large, 1,88 m de haut pour une longueur de 13 mètres. Et 90% des destinations réalisées avec des avions double allées. Regardez cette montée.